Cre'n eash va shiuish tra ren shiu goll er dty keayn? Va 17. Oh, va shiu stoyr er y traa shen. Oh, va. Va mish ny s'leaie na shen. Va mish mysh 14 bleeantyn tra hie mish. Oh, va. Ren shin goll voish Purt le Moirrey gys boayl enmyssit Crookhaven ayns Nerin. Va shin eeastagh breck, agh va mee çhing agglagh. Va mish çhing neesht. Va mee çhing, as va mee goaill foddeeaght son dy geddyn thie, goaill foddeeaght son my vummig. Va driss orrym dy geddyn ersooyl, as va driss orrym dy geddyn back reesht neesht. Va. Well, ren mee çheet, jean mee çheet thie as fuirraght son blein roish hie mee gys y keayn reesht. As neayr's shen ta mee er ve ec y keayn bunnys ooilley y traa. Ec y eeastagh as lurg shen, ayns ny baatyn mooar shiaulley as ny steam, ayns ny baatyn bree. Row shiuish rieau eeastagh scaddan? Oh, va. Mygeayrt yn ellan ayns shoh? Va. Row shiu rieau goll dys Howth? Va mee ayns shen un blein. Nee? Nee, cha row mish dy bragh ayns Howth, ta mee er ve ayns Balbriggan as Skerries, as Clogga Head. Va mish ayns shen neesht. Va, row? Va. Ta mee er ve ec Shetland, eeastagh scaddan. Va mish ec Shetland neesht. As va shin, cha row monney goll, as ren mee faagail eh as goll shiaulley. Va shin geddyn red ennagh son yn obbyr tra va shin shiaulley, cha row shin geddyn veg ec y eeastagh. Nee shen ren cur shiuish voish yn eeastagh? She, ren mee goll dys yn mine, dys Foster dy gobbragh. Oh, nee? Va shen, as ren shiu goll dy gobbragh er y thalloo lurg shen, ren shiu goll dy ve eirinagh? Va mee gobbragh fo yn thalloo. She, but lurg shen, ren shiu goll dy gobbragh er y thalloo? Oh, lurg shen, she. Va shiu eirinagh eisht? Va.